Jompui block bai ya, obo Koloi somaj bai, Koloi Youth Society bai swnamjak. Kaisa rai balmani ter, bisio waisa chwng rai ballaio, tabuk bai jotoi 155th, 155 tomo rai balmani panda. Hinkhe o je jagao kwlaio, tabuk chini oroni rai wngkha Jompui Jolani rai. Aboni bagwi Jompui Jola block nangmani borok ma chuba ta, borokno chwng chubanani bagwi request khaikha hinkhe borok chubao. Rai balmani panda hinkhe norok jotono saimanna, Tripura hasteo jotoni se swkang society, youth society khanai rok wngkha Koloi Youth Society, 1975. Aphuru chini thwi thangjakha borom gwnang Debabrata Koloi ni jorao borok initiative nai borok youth society. A youth society rok no hoite no twrwk twrwk obo Koloi somajo chini somaj no taphano 155 buikhe bophuru khlaijakha, pogwi thangpaikha. Chini obo khe choyawi no 155 tomo rai ballai tongo. O rai balmani panda wngkha Maharaja ni nogo osa mwtai paikha hwnkhe hosom bujon wngo, chwng hosom bujon khlaimani norok nukha na. O hosom bujono tamo khai, borok Maharaja rangchak richak rwo, mai kaham mui kaham cha rwo, ri chum rwo, rangchakni medal rwo, hinkhe seng rwo, boni bana rwo, omoni manwi kwbang norok khana nuknai o manwi rok rwo. Aphuru hwnkhe chini rai rok bo joto chini o Koloi simi ya sara Tripura ni chichuku bosongni chini Tiprasa rok bo kebo atok atlang thango, kebo mwkhra bwsa atlang thango, kebo mwswi bwsa, kebo maimi awan mairong, kebo chakumra, kebo nokhai, kebo chempai, omo hai khe tlangwi Maharaja no rwio ta. Oi Maharaja aphuru daityo ri rohoro Koloi somaj no sason khainani, nainani, twinani, kaham khe tonani daityo nini rai ni, gailem ni, kamchikok ni, gabur ni, yaksung ni borok no daityo rwui nini dopha no sason khaidi, kaham khe naiwi tongdi hinwi rai yapharwi rohoro. Rai ni loge kwbangma rai, raidang ta, abo hai tongo. Aphuru ni simi khe o osani somoi je chamani pore, kiphilwi phaiphuru, kiphilwi phaiphuru a somoi to gari gura kwrwi himwi phaiwi paro thangnani khe, borok o jora nango. O jora nangkhe rai song rok phaikha, raja song phaikha. Chini rai no bo chini Koloi rok khe raja hwno. Mane raja ni jon raja, raja ni borok rok raja phaikha, phaidi bono raja no bal julai sino, raja no balnai raja no hai hinwi no o rai ni jon hai hinwi no chwng raja no ballai, ballai obo hai, omo hai khe protek bosor khoroksa rai tinbar rai bal, tinbar baljago. Mane 3 bosor wngta boni tenure, 3 bosor khe boni miyad paio. Miyad. Aboni pore tei kaisa rai, chini abo khe satta, satta clan tongo Koloi rokni. Tabuk dopha ta dopha, Koloi rokni bisingo abar chikon chikon clan tongphio. Sub-caste, Koloi ni bisingo sub-caste tongphio. O sub-caste paikha hwnkhe tei kaisa sub-caste ta, obo paikha khe Abel hoda wngnai, jemon chini hoda, chini para o wngwi nai, chini para o 3 bosor wngwi nai. Aboni pore tei kaisa hoda o sogwi nai, hai khe guriwi chini abo chokro, 3 bosor por hai khe satta panji hai khe guriwi chokro khaino, omo hai khe cholai tongo. Hwnkhe chwng oro chini hukumu mukumu bubagra jorani chini hukumu mukumu khatinani, chini tongmung chamung khatinani, chini sikla rokno kaham lama o himnani phwrwngmani, obo hai khe chwng bisi brum brum no develop khaite khaite omo kaisa jaga o level o sok paikha ta rai balmani panda kaisa important. Age salsa khaijago, age mwtai rwlaimani bo tongo o jaga o. Bolong suarmani tongo, kubuni mwtai rwlaimani tongo, aboni ritual activities bo wngo, tai omo hai cultural program bo wngo. Aboni loge loge taklai hinkhe to teibo tai kaisa wngkha khe o Khristo dhormo no palai tongnai rokno bo dophani bagwi, hodani bagwi suri phaidi hinwi borok bo haino suri phailaikha. Tini khwna bo haino borok phainai. Chwng joto bai chini obo Koloi somaj khe non religious, non political. Mwtai atai tongo somaj ni, hai phano jotono bo twi chwng tongo ta. Khe Maharaja khwna phainai, tini bo kok wngkha, khwna phaiwi Maharaja borokni nukhung bai, nukhungni bai rijakmani o rai balmani pandano bo haino hai boni asano achogwi bono bo haino chwng khwna ballainai, aswkno tei chini o rai balmani panda. Hwnkhe sikla sikli rokni bagwi to je o pandani twi je luwa chijak. Sikla bodol tongo, joto dophao no janija hukumu mukumu tongo. Nok bisingo no gunda ma swngo. Thampui baryani bagwi thuphuru hwnkhe ta nok bisingo, nok bisingo watwi siya, phiya thupnani hwnkhe thampui warya jani bagwi gunda ma swngphio. Janija culture, janija society no mwthangnani hinkhe, janija hukumu mukumu mwthangnani hinkhe, janija dopha kudina nango, chatiyokna nango. Aboni bagwi no, aboni loge loge tabo to tongmung hamya, chamung hamya rok cholai tongo. Hingkhe obono bo kasonani bagwi obo hai rai balmani pandaro chwng kotor kuchuk kolok rok bai kok salai kha hingkhe great message phaio. Sikla rok tabo chini youth, Koloi youth society rok borok kwbangma samung khlai tongo, borok kwbangma kaham kaham samung khlai tongo, lukurokno chubao, seminar khaio, haikhe baire rokni nini career guidance rok rwo, buino chubaio, kwbangma samung khai tongo kintu. Haikhe omo hai khe chwng society o contribution rwlai tongo ta. Hambai.